Buenas tardes, ¿cómo están? Bienvenidos a Tu Sueño, Tu Salud. Hoy hablaremos de ronquidos. ¿Qué son los ronquidos? Ya hemos conversado de esto en videos anteriores. Los ronquidos son una vibración del paladar blando en la zona posterior de la orofaringe, y esto hace que cuando uno toma aire y está durmiendo y el paladar está muy relajado, haya una sensación vibratoria acompañada de una sensación de una zona audible, se percibe un ruido de vibración intenso, ¿no? Ese es el ronquido. El ronquido se da muchas veces seguido de una pausa ventilatoria, vale decir, la persona ronca y de pronto hace una pausa y luego resume el ronquido. De eso vamos a hablar ahora. Muy bien. Hay ronquidos que son prolongados en el tiempo, o sea, el paciente ronca por mucho más de 15 segundos, está roncando, y hay otros pacientes que tienen ronquidos muy cortos, ¿no? Eso va a depender de la cantidad de resistencia que tenga el paciente en la vía aérea superior, o sea, la orofaringe, y cuánto haya de paladar blando. Hay personas que piensan erróneamente que para roncar o ser un roncador severo necesitamos tener mucha masa en el cuello, tenemos que tener una orofaringe muy pequeñita, hay mucho tejido blando ahí, y realmente no es cierto. Muchas personas que tienen un ronquido muy severo, tú le pides que abran la boca y miras la parte posterior del paladar, donde encuentras pues que tienen muy poquito tejido, se ve la campanilla o la úvula, se ve el espacio en la orofaringe abierto hacia atrás, pero cuando le dices que hagan algún tipo de sonido, lo que sientes o que ves es que hay un paladar muy suelto, muy blando. Ese paladar muy blando, muy suelto o relajado hace que se produzca la sensación vibratoria cuando el aire pasa. Inspiramos, vibra, y luego exhalamos para el ronquido. Entonces, no confundir. Las personas que tienen apnea obstructiva del sueño no necesariamente roncan, y las personas que roncan no necesariamente tienen apnea obstructiva del sueño. Entonces, a veces el paciente se puede tratar por el ronquido, no necesariamente por la apnea o por la hipoapnea. Entonces, para manejar el ronquido se pueden hacer ejercicios fonatorios, ejercicios previos a la hora de dormir. Hay algunos dispositivos que ayudan con los ronquidos. Hay una serie de artefactos en el mercado que pueden ayudarte con el tema de los ronquidos, pero no todos y no siempre son los más recomendables. Siempre es bueno tener una asesoría cuando se va a utilizar algo que va a ir dentro de nuestra boca durante la noche, que no podemos proteger nuestra vía aérea, no podemos cuidarnos y saber si esto se va para adentro, se desliza, se pone en una posición que no debe ser y cambiamos un problema por otro más severo. ¿Ok? Para manejar los ronquidos, ya saben, consulten con su médico. Gracias.